Nunot mo, kunwari, inatey ka, tan dakel so akilamay ed sika. Dakel so manbagay a sankamaongan ka. Pero dakel ed satay nanbaga, pinanchismisan da ka. Anggad natan ya inatey ka la, dakel ni so chismis ed sika. Iti baon ni nadawa. Panengneng da natan so pakikiramay da. Pero nen mabilay ka, agaylay irap mon makautang na 50 ed sikaran baon ni nada. Natan la inatey ka la, onuran na abuloy ed sika. Pankandila, saliw na kapi, o arum mod serbisyo na punerarya. Kunwari, angiter ira, pero say tua, 50. Pati belas na ilotom, ta gapoy isaliw mo, irap mo met ya baisen ed sikara. Paano wala labat so naakan da ray anak mon sanngarem ya anggapoy kargay eges da? Pabunggaan da ni ray kanayon mo, no anto so naiter dad sika. Pero nen mabilay ka, agaylay panagtupay dad sika. Iburi-buri da ka ni na kanayon da. Ilan da kay marakep na serbisyo, di kabayo ni so luganan mo. Pero nen mabilay ka, ag da ka nailogan. Anortak kono so luganan da. Tan baka nagasgasan da ray anak mo, ta anggapo kono so kalakal da. Natan ta inatey ka la, amin ira idayew da ka. Pati anak mo, ibaga da, panaralen da. Pero say tua, tulongen da labat, pano maong so pakanengneng na totoo ed sikara. Natan ya inatey ka, panengneng dan amin so panangaro dad sika. Pero nen mabilay ka, pati pankumusta et ag da nagawa. Panon mo naawat iratan ya panangaro ta inatey ka la? Aroen ka labat na amin ya totoo no inatey ka la. No talagan inaro yo so sakey too, ipanengneng yo, tan ipalikna yo anggad mabilay ni. Aliwan samay diad lamay to et manorangal kayo. Pero nen mabilay ni, ag mo labat nakumusta. Agaylay inkaplastik mon klasin tooan. Aga kailangan na too so inkaplastik mo. Say kailangan to amay panangaro nen mabilay ni. Inaro yon amin tay too no inatey la. Aroen da ka labat no sika et anggapo la dia ed tapew na mundo.